ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯨꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ngasisu mayamgi nungainabagidamak manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming nehat pikhrabi thawai story asigi writer abema wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga malina jadi ayibana wakhana sagatcharaga tabiriba singi ngahak pathana bagidamakta semjapu wari asi mamang thakta thagatchakri hojik amuk full story oina amuk mayamda khudol tamjabani hojik mayamda khudol tamjari manipuri horror story nehat pikhrabi thawai rosan hemba amadi amujau mukoi ahum khulgi mayai oirapna leiriba lampak aduda thabak halakpagi ngehak pothaba oina hida khara paiminari maruda amujauna yu ngauri tawraga hairi itaw mayam aidi handak aikoi khulsida tawraibasi kiba ambu yawine marudai hemana heraibo hojikpu bhut kaina asu yamna chawhalaba matam sidabu yamna paktiko nupara tadawna rosanna amuk khumi adune bhut kayo diba aikoi ubuda moi wena chengidoribani asi hairaga makoi ahum nui nisagi mayaina ahum do pangang dang ngangnari gyan ga tanatri madudai hemana aikoi gi mangdaga thula u hairibani ne aidi pharaga itudu moithokene nupi ne ga nupi leitabane makoi ahumna nisa khaiduna wathi ngangnari ngai pungdi 13 makhairom tasinkhrai maduda amujau do yu ngauri itaw pungsi 12 taramdore he ngasi gidi hanunaba tawrasi asi hairaga makoi ahum hairi tawraga mayumlumda halakli rosanga amujau gidi yamna naknai thongan ama anidang khetnai hembagina moi anidagi khara satli amujau ga rosanga na laihore hemado mathanda hairi isaiga saktana mayumlomda lakli tanja aduda tungdagi nupi amagi khonjelda hemba haina kawbudong na tawri hembana hairi tawraga yingi kanamatadi leiba udi hembado yu ngauri tawraga hairi kanano numidang sida usittaba hatu uro hain laurami hembana hek leithorakpaga mapa chanana mamangda mamai su yautabi nupi ama masam sangna thadaraga leptuna leirami nupi adu hek ubada akiba phangna kiki madu ubada hemado hoi ma ai sire haina lauraga maning halli mamai yaudabi but aduna nu aga nangbu ngasai aibu nangi nupi oini hai khidaine ai sida leire haina nokselai hemba khara ngaujaba nisaga loina halli piri tawraga aidi phagi tawbune ai haidi haina masaga du thak niklaga leiri somdasu hembagi mamaga mapaga do masa nupa thengna phawba halaktaba aduda thiba laklami maduda ibohalna mama ada leiriba sibu nacha nupa nattabarane aduda pisakna madi asida kedoriba asi haiduna anido masage manakta paraprap sangsilai aduga pisakna ibungo haina kawi hembado ngasaidagi mihun jawdabi leibaga ibungo haina kawrakpagi khonjal adu tabada hoima tanjasida kanano mo aduda pisakna hai namani ne kaidoragi chabo hembana ima nupi tudi ha kadai chakrage pisakna kadai dagi nupi no ne yu ngaukselaga ne yinungde ko nupi thiyo haibasu yadi yumta jalasila khulse handakti kainoma tawi haidana kanamta mapan phau thungadre nangna sida thingnaga halakadana asi haiduna saiduna mayum yaukhre ahing aduma hembado kina tumboi tumdaboi loisinkhre nong ngalakpada rosanga amujauga thabak chatnaba hauba laami amujauna ngahan khaidi madugi sanuhuran man madu ngairambani ne ngasidi kedorja no dubo rosanna hoine ngahan ngadi ngairambani ne asumna wari sana rosanga amujauga du hembo hoita changi bisakto mangoldo wai teiraga lerami amujauna ima itaw hembabu loikrabro bisakna loikrabane maduda amujauna hemba kauge tawbaga hemba do thulakpana hali hembana lore silao asi hairaga mamada ima
ai chalukige hairaga thor'i maduda amujauna nahan khaidi aikhoi chanu huran ba man ba ibungona ngai birambani ngasi na aikhoi na han ba sida kaidorabano na khalure a nupi ga chen khabra haidana asi hairaga ani do noi maduda hemana kadai dagino ibungo ngarang di nabani lehoraga ai yum hanbadane mama yaudbi nupi amana kawraktana siram dawre ai mana haribadu tabada ani do nokpada mabuk pairi maduda amujauna ngasak khuthi duga but nupi mama yaudbi na tanar I kai asi haraga amuk mabani do noi rosanna nangi sidi film gi wari ga maline asi haina amuka sunnok sili maduda hemana o phai phai noida thoktabagi tawrine noida ga thoadi ne adu kana khangani nungai ne ba atai lairi horen thabaki paisa pi ni haidai ne rosanna haibane hembana is phareda adu die asumna makhoi wari sana sana lakli asomdara kokleina phonda wari sanari idumcha aikhoina tawkhiba thabaktu kanamtana di khangroi ko tombireina adugi dine nadom chana phana ba sinkhrabanei kaisu warunu ado horen numidang di nakhoi ahum ekhoida lao wa aru bakhnasi maduda kokleina hoi dumcha malemga tombaga ekhoi ahum la hekta laklage asi haraga phonu thamna khrei somdana thabak maphamda amujauna hembada kainui to ekhoi khusumal pini na haraga hoju phawa pirisiba tanza atu da rosanna kari wari no nabani na tumina sanaramiduna hembana hera atai wari gi nateda kokdai haibra kaino asigi mi mandaba adugi wari sanaramane hoju phawa paisa pini haraga laktadana sa adugi wari sanaramine rosanna adu mido aidi sum jingaga kainu summan silaine maduda amujauna karan phujilai aikhoi ahumgi sakchinadi phajabanina asi haraga makhoi ahumdo amung nokminei rosanna hainari ngaisida lakulai asang mamigi wari sana yadi haiduni koklai tu parap laklaga ta chawthoi tabro tadana thabak suriba singsigi paisa se ta chawthoina khara pithok pikro aidi thabak ama leire ngasigidi ta chawthoina khara phana ba tawbiramo maduda chawthoina fani bungo aina thokpa pithoge asi haraga sinmi singdu bareng lephallaga paisa singado yenthokpa hori maduda hembana mujawda asigi mi mandaba koklai haibra kaino asiga pulliba ni sisu chumma sibaga ngamu wakangbaga bu mali mantro asi haraga anido tumin no haina numittu tasilekle koklai malem amati tomba haina khibagi matung inna tombirei hoida lakle koklaina idumcha haina kauduna imung changli maduda tombireina haima noila abo chango noi kakasu noi lakpa ngai saidagi ngai duna leiribani asumna wari sanaduna makhoi pulap tombunggi manakta sangsilai arda tombungna noi labra se sida phamu wa khara tanasi maduda malemna kaka numittugi thaudoktu da ukhiba makhoi yahumdu haujik phawba masak khangdaba sida leita pham khangdribase tombana masakpu khangabadi makhoi ahumuk thingnaba maphamda loirabani maduda kokleina mok mane loirabani moi masak e khangba mikuptu tane makhoi adum loirabani thingnadaba sida makhoi gi marai ba phaba ba doiribani malemna tombireida idumsa ichangi thwaiduna karisu tawrokpadi ngamloiko haina hangi aduda tombirena adugidi aikhoida amaibana pirakpa mana changba ngamdanaba jantra akanba yawrisidi adugidi waruno adu noisu thengi hannaba tawro matamse phatiko masidagi koklei hoisu hoi idumsa hairamaga moisu mayumda hanakrei somdana amujaw hemba rosan thabakki paisa phanglakpagi hidak khara paisi haina moigi punpham oriba khulgi mayai waida leiba lampak aduda phammi maduda hembana itaw ngasi di yama thingna pairusiko rosanna kaidoroge muita amujauna era
ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯎꯅꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯤꯃꯕ ꯀꯤꯔꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯗꯣ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯝꯗꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯋꯥꯒ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯁꯦ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯃ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯒ ꯑꯝꯇ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒ ꯔꯣꯁꯟꯒꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯔꯣꯁꯟꯒ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒꯅ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒ ꯔꯣꯁꯟꯒꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯈꯔꯒ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯣꯁꯟꯒ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯅꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯊꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯅꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯅꯨꯈꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯐꯥꯎꯗꯪ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯔꯣꯁꯟꯗꯣ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯑꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯨꯏꯅꯒ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯗꯥ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯔꯣꯁꯟ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ
नुपीगी खोंजलना हायरई अइने वारी अमा सानसे मपानदा थोरओ वाहाइदु ताबदा रोशनना अइ नंग कनानो हाइबसु खंगदे आदुगा साननबा वारीसु लेते अइ थोरपा ngमोय खोंजल अदुना अइने थोलओ हाइना अमुकसु हायरई रोशनना कइनुनि बुट असिगी ममिंगसिबु अइने कौब्रा खंगदिने अइने दा हाइलेरिने असुमना रोशनना थवा सादबिदा लैबा अदुदा खोंजल अदुना सप्त्रा अमगा लोनेना हायरई फरे नंगना थोरओ हाइबा याद्रबनिना हयेंग खुंजाइगी लंपाकता नुय अहुम पुन लाकदबनी सिदा करिगुम लाकतबा तारबदी अइने कैदोरके येंगु नुय अहुम पुन योटकदबनी आसी हायरमगा सटख्रै हुई खोंगलंबा सिंग अदुसु तोकनख्रै मदुदा रोशनदो इ कइयबा माना हायरमदुबो अइखोय अहुम पुन युटकनी हायबा अदुदी माना हायरिसी इताव अमुजावगा हेमबगा वैरमगनी खंगद्रेदा अइ ग्यानगा तासिलक्त्रे कदाइदैनो बुट नेना सोनो फुनो इचु चुरदना ngaihakta tunggadabase tumbaga yadre ngasai halakpada amuk tamnarakpadagi kiduna leiringai sida amuk tamnaraktana tumhan bidre baise fatte he laima but noise asomna khalaga laiki ayub angan bada amujawga hembaga thabak tholakli maduda amujawna kaino ngarangna nangai nei ngasina amuk rosan haiba si thumba mamuda amuk pelabani आसी हाइना अनिदो नु नोक्तुना फागी तंगदुना रोशन होय लाई रोशन सु मांगोलदा मंगगा फमदुना लेरमी बरदा हेमना ए सोमदना इबानीना थबक थोरकली नंगना तुम्बा हगलपगी वादना पोथारगा लेरिब्रा नंगना दुता थबक का चलरोद्रो अखोय सोमसिबो अमु जावना अमु कारण फुजिलई कैदोरगेने अखोय ताव चिरी थुंगबो मंगजगा करी तरोंगे नत्रगा सामुनगा तानरमिराबा अखोइदगा हाइबा यादब्रो मदुदा रोशना इताव नुय अनिगो ngasi ai sarokतना किनजानि को नराइबा अफबदु तरकनि ngasi अतै लाइरि ngasi दि थबक लेपसे वारी अरुबा मा लाइरि इमा होसु हगत्रि अस्वाइदा कैनो तानरुसलो अनि दुसु ए कैदोरगेने होय लाओ लाओ आसी हाइना पुन थोलई असोम थोलकपना मखोय अहुमगे हे पुनफम खुंजाई लंपाक अदो यौरी अहुम दो फमथरगा वारी हौरई अमुजावना कैदोरगे ngasi थबक लेपसे हाइबबो रोशनदु सोर सांगनो होंदोकलगा मंगोंदा ngarang थोखिबा नुपी अदुना हाइरबा सिंग अदो लोइना तमलमी हेमना ए करिनो अखोय अहुम लाओ हाइसिना मदुदा अमुजावना खंगदेने अमुक पुन्न योटके हाइक तुइजाला तनख्रेदा रोशनना होरेंदी सीब्रा चंग्रा खंगदे इंजांग दो आहाव बा चाना हौरोय वाखल गादो नुंगाई बा खल हौरो सीद्रि कांदा अमुजावना अखोय अहुमसे नुपी थिबा खंगदना पुनसिसे अदुम लोइख्रदौरिंदा कनाइदैनो पुट नुपी अमने ज्ञान लोइ तादे तौरिसे कनादा करी लांखिदनो खंगद्रेने ओंथोकपनिदा मदुदा हेमना दासानी खल्लुबदा थमोइसे काइरेको रोशनना यारसे थमोइदो खरा कायदि नंग सुलेपो अमुजावना नहान सु अखोइगी युमथंगनबगी इने तोंबिदो खरा ममसिल्लपा द्वाइदा कैथेलदगी हलकपा जानी अदुदा तुंगदगी मसक खंगदबा नुपी अमना इने कैकै लेरके आइसु खिता चाहौगे हाइना नुक्सिलए हाइने अदगी इनेदो सोली खरागा किगनबने होतना चेलेएना वारी तौये खोइदा मरुदा हेमना करिनो अदुदी पूरा बेरानी है बुनबु असापुटनिबा हाय याय बुटसु अनै बुट जामना थोलेने हा मदुदा अमुजावना तमनबसे इताव रोशनदना खरा हेनबा माली रोशनना यारसे अखोइना वाथि तौरगा लेरे होरेंदी अखोइदा पुन्न लेरसे अखोइगिदी इमागा आइगदंग लेबनिना नुंगाइति अदो अखोइ स्वाइदगी अहैबा अमाइबरा अमाइबिरा अमगा चलसे मरुदा हेबसु अदुना फदौ मालेताव अदो अखोइ स्वाइदबु अहैबा कना लेयो जानोने खंगनबे लेब्रो नुबो ददा मजावना ममांग लेकाइदा अमदि लेबने मागी ममिंगदुबु ओ अमाइबि थारो हाइबा अदुगा चलसे रोशनना फरेने अदुदी हौजे इखोय अहुम चलुरसी आसी हाइनदुना अमाइबि थारो होइदा
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯈꯣꯡꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯐꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯒꯗꯣ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯁꯈꯤꯅ ꯐꯔꯦ ngasi isa singa hauba hautaba sak chaminaba tarene amujauna ima akhoi chabagi di haugera hauroira charge sida leire chabai wadi akhoi ima gi khonti phauba nuti gi chari bani wahai du da mayam do nukli maduda sakina thida masidi a lao ima sak losilage maduda rosana ita akhoi su thingringa da chalnaba tawsi sak chaba hek loibaga chalnaba tawsi ko amujauna hoi aduna farani natradiba amuk tamdaratana asukna wari sandari ngai sak su lorodona moi punna sak saminari sak toklaba matung chalnaba tawnari rosanna ima akhoi su ima amai bi ki da chalnaba tawrage ima nathata leiba ki da su awagi dum chawai da leramo sakina hoi ima manam nambirage lao a noi ahum phajana chaluko ahum adusu hoi ima akhoi chalukhige hairamlaga thulakli maruda amujauna itaw ima su khangabro akhoi gi chalisa rosanna khangbane aina loina haikrabane hemana aduna farene asana ware sarasana lakpana amaibi tharogi mayum jawri amaibi tharosu moi lakpa ngaiduna leirami ahum do ima amaibi nasa akhoi lakchare haiduna sangsili amaibi tharona ima sunga saidagi noi lakpa ngairamli bane lao salasi asi haiduna punna thorakli hembadi mayamdagi mana khara hena kiganbanina amaibi tharoda ima thawai do aikoidadi kasu tarok loidra haina hangi amaibi tharona nokphet tawraga ahum adubu kidanaba kasu taroi ima yauri sidi haina akiba do phathabirami asom lakpana khunjai gi lampak ado yoksil lakli amaibi tharona ai ngai khoi sa mafam si yorabanina ima thawai do wari sananaba kauba horage nakhoi tumin leiko amaibi ki wadu tabada ahum dusu tasillaga pulap chekmok laudabida phammaga lei masidaki amaibi tharona thawai adubu kaugunaba laison tinson sonba horoklami ngasai makhai liri silamba nuksit ado sabung tauba nuksina mahut maring sinkrei akoiba adusu hui kayana kappa khongba horakle tarokliba magong aduda ahum adudi kibana masa singdo nikpa hori tawriba mataw aduda amujauna ita aidi kibana keno ma tawre maduda hembanasu hai nganati aisune kaino tawre sibo imana hek pokpodagi sumana tawba thenadrimi
ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯛꯏ ꯅꯝꯕꯔ 1 2ꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦꯍꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯐꯨ ꯐꯨ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯔꯒ ꯀꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯀꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯀꯤꯒꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯀꯤꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯏꯆꯟ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯣ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯥ ꯁꯔꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯍꯟꯗꯧꯔꯤ 이놈자 싹시 티리 하우직 잘하더라. 잘하더보니 똥비레이도 싹도 핵 훅버가 그리노 시보 현장부 그라나 수만에 통나게 시리네 너희 나마가나 바 시바도 어디 비지르죠 나마 시바도나 수만에 통고 하던 딱 비람으로 이젠도 머마이 논타라가 이놈자 루셀리나 하이브도다 능은나바 떠보니 마시 아이게 진택다가 쿰드나가 떠위네 아시 하이라가 인상 아사바 아두나 이젠게 머마이다 하이질리 아두가 강가바 나신도 쿵코드나 그리투 에호지티 이젠도 인장 아사바 아두나 머마이다 하이질락바 아두다 이마 아이시레 하이두나 꼬일라우 라우두나 깝리 아두가 이돔자 이싱비요 아이 사브나 시레 하이나 마돔자다 하이제리 마루다 돔비레나 그리기 이싱 마시 마마이시다 쿠박스나 타진게다 아이 얌 성능이다 하이 세세 이싱 하이다 이시다 레이레세 아시 하이두나 사브나 ngaurga leiriba ichenge mamaida khupakna thajinki asumna phuba yaba phurba matung thokre ngasai de ki tawriba mayam adu tombung su targa leiribani adubu masu kaisu haidi masidegi tombireina moi babung kaida leirige masi nu pasine amu kaida leiribano khangdeba ai khoidau sawit kadawrida tombungna ai tare lorebro chilasiro asi haina masa nupa gi boarding da satkhre imung dudana isanna ima nasagi na tokse yengduna leibang ngamlibro nasa yamna wari ima nasa bul loksinbiro ima gi nanakta leijarage nasa idom sagi miwot mineida khama ngamdre ima asomna isando tengthana oina pena kapsari numit adogi numidang duma tombirei hoida koklei malema madi tomba makhoi punna pullaga party tawrabi ichandi makhoi mayamgi sak thongduna lei makhoi singadu wa khanaba hori tombireina masigi lamja sarasi leiba makhai mama mapana thambiramba property singse aikhoi koiba yaroi doribani koklei tombirei gi masigi masani da koklei na khumlai idomsa adodi kamaina tawsige tombireina kamaina tawba haibabu kok hato khagal lori hai yengu chikon asisu moigin
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯟꯒ ꯇꯥꯅꯤꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯈꯤꯅꯤ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯣꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯀꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯥꯔꯒꯅꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯏꯆꯟ ꯏꯆꯟ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯂꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯏꯆꯟ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒ ꯇꯣꯝꯕꯨꯡꯒꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯆꯟꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯟꯊꯗꯕꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯩ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯜꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯊꯥ ꯁꯤꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯝꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯁꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯆꯨꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯉꯤꯅꯦ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯝꯗꯠꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯀꯣꯛꯂꯩ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇ ꯆꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯟꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯣꯠꯇꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯪꯊꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯐꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯛꯂꯩ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯀꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗꯣ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯨꯛ ꯑꯃꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯩ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯀꯣꯛꯂꯩꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ
ꯆꯦꯀꯣꯟ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯛꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯛꯂꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 500 ꯆꯠꯄꯤ ꯕꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯀꯟꯕ 5 ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯔꯣꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯁꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯡꯗꯣ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ इकुटमकना लमन खुमगा आइगे थवाइसे लैरमलेंदा लहनबियो थारोनसु थवाइ अदुना हारिबदो यारे अरुदगी माना खंगजा हाइजब लाइसन तिनसोट कया तौदुना थवाइ अदुबु मतिक मयाइ हापिरि थवाइ अदुना फरे ngasiगidi नोइसु हल्लो नो ngadringai आइसे थबक सिंगसे लोसिलुरगे हायेंग इमा अमाइबी के मनाक्ता आई सोदना लाक्लगनी अदुगा आइगे थवाइ असिबु लाइरमलेंदा नुंगाइना लेबो ओइजगे असुमना हाइरमलगा थवाइ अदुसु मांख्रै अरुदगी मखोइ सिंग अदुसु हायेंग ngaibo ओइना mayumda hannakhrei ahing adu maktada tombiri yengkhiba amaiba adu moigi khul aduda nupi masa ama laigoknabagi khoiram luraga halakpa tanjani matam adusu ahingi nongjai chabuk oiraklei amaiba ado lambi aduda mathandani laklibado naha kharana thinbige haibani adubu mana mangondabu kanana kari tawgodoribano haiduna yakhidabani asumna lakpara khara mamlak tawba wasingna nakan nakanda hauba mapa adu yorakpada amaiba adugi tungda kanano ama inirakpadawna masada saminama phawri amaiba adusu amaiba ama oibanina masa ngakoknanaba haiduna laison kaya masinda soli laison sona koilei leraga chatpada khongpham chahawdaduna tusilli asumna tusinbadagi hek hawgallakpaga tanja aduda magi mamang aduda इचनगी अकीब फंगलबा थवाइ अदुना लेपतुना लैरंबदो अमाइबा अदुना उरी मदु उबदा मसा अदो लाइसोन सोली हाइबा फावबा कावबा मखै तपना मनिंग हल्ली मसिदगी इचनगी थवाइ अदुना अमाइबा तमना साफु कन्ना पाइसिललगा अमाइबा अदुगी मखौरी अदु मेखाइरमी अदुगा सुमना हाइरई लेबाक मियामगी सेवा तौरिबा नोइना पैसा खरगिदमक फत्तबा थबक तौदुना करिगी मतेंग पांगी नंगना तौखिबा अदुगिदमक नंग सुइना अरोइबो हेलगनी वा अदु ताबदा अमाइबादो कप्तुना हाइरई आइगी थवाइ अमुक त कनबियु आई मसी गुमलबा थबक असे मतुंगदा अमुक हन तौररोइ नंग ना पामबदो करिनो आई नंगी मतेंग पांगे आइगी थवाइ असिददि कनबियु इचनगे थवाइ अदु अकीबा मिनोग अमा नुक्तुना हाइरई अदुदि हौजिमक नंगना मखोइदे पीखिबा जंत्र अदुगी मतिक मयाइ पुंबा लौथुकदबनी वफम अदु अमाइबा अदुसु होय हाइदुना मखादुदा खोंग्राइ चन्ना फमथै अदुगा माना खंगजबा सिंगदो तौरगा लेवा खरा सोलगा जंत्र अदुदा यावरिबा मतिक मयाइ पुनमक लौथोकली मदु लोरबा मतुंग थवाइ अदो हौना अमुक्तंग नोक्लमलगा मांख्रै अमाइबा अदुसु मयुम तमना चेनखिरमी तोंबिरेगी युमदनी तोंबुंग अदो मिकप थोलकपदा चाखुम लोमदा कनागुम्बा अमा संखिबगी मखोल ताई अरुदगी
मागी नुपी ओइरबा जाला हादुना नाकंदा येंबददी निंगाइदना तुमदुना लेरमी मदुदगी तोंबुंगदु कनानो येंगुरगे हादुना तुमिना सक्संग लोमदा लाक्लमी कनामत लेरमदे आरुदगी मनिंग कादा संगलकपदा मनिंगी थोंगदो लोनसिनबा कावबगी सबाक फाक्तुना लेरमी हाइमा अइदि ngasai thongsi lonsin lamba kawradana huran baga orajala ngasi gidubo asi haiduna maning lomda haiphet thorakli tanja aduda yumthaktagi ichen gi thawai aduna tumbung gi masada songsinki arudagi tumbung ado ichen gi thawai changkhraba masa ado masing mason naiba hori sakhumda leiba thang adu pairaga khongthang naina moigi ka tamna tumina laklami aduga tumdra leriba magi nupi adugi kangkhat nadu haiduaga mana pariba thang aduna tombiregi mangaksam aduda thumna thinjillaga otkhi tombirei do ik launa mamittagi mapi tar aga aruiba nungsa sor honki ichen gi thawaina changiba tombungju khonjel ado ani thokna nulaga hai masa gum yebu yebu silektara hatu hanba karsulitaba tum khidama noi sikibna fai asi hairaga ichen gi thawai ado pena nuklam laga tombung busu masana pariba thang aduna tindachaduna hatokri somdana koklai malem amadi tomba mukoi ahum sekon aduda ngasidi party tawduna yu thaga lerami yu ngangman badagi loina mak tumthanarami tomba ado mapan thokningi haiduna hawgalekli aduga mana mapan thuraga on thorakpada malem do lepaga lerami tombana kaidoraba nangdi hojikta tumahudai khangbu khangine aidi malemna as bhai khongyam haimningi nang ngakta ngai khoko asi haiduna nakan amada ngai halli minute manga gi matung tombana malem lorabro kuimulene haina kawi adu kanamata kumlakti tombasu kana amata kumlaktaba aduda masado akiba ama pharoklei adudagi on thorakpaga magi mamangmakta masamna mamai khumbi nupi ama leptuna leirami madu ubada tomana karano nang haina hangi aduga maning halli ichen gi thawai aduna akibu khonjal amada nuktuna hai aibu aduk thuna kawba asi haiduna ngasai makai masamna kumlamba mamaya do haigalai akiba phanglaba ichen ge sakta madu ubada tomado lawge hek tawbaga ichen gi thawai adugi makhut aduna tombagi khanaw manung aduda thinjillaga guro otkhi aduga laknei asumna torokpada toba do khangba nganda makai mapi tana phajang kauram laga aroiba oiki ichen gi thawaya do kanna nokri khonjal adu tabada malema do mamit khangsing singrei malemna koilei leina yengwada tomba leiramdaba aduda swai lawi masa do nomli tawduna kuklei da hawdorei malemna iyamba kuklei su taraduna kaidore malemna iyamba tomba leiramdri wahi adu tabada kukleina ha madi kai chakhraba malemna khangdi somda nupi amana nokpagi khonjal su tabagumna tawrisi tabro yamba asi haina hangbal loidringai ichen gi thawaya do moi ani tamna akanba safu amaga lunina paisilai ani adu su kiduna chen gi tawi ichen gi thawaya duna malengi makhong ado paira gi jali malemna iyamba aibok to kalo yamba asumna kawi adubu kokleina haiphet jingamaga mathwai hingjinaba haiduna chenki malemado mamittagi mapi tana yengduna lehawi ichen gi thawai aduna malemado amukkana namsillai malemado hik lauduna aruibu oina kanna laurami kokleisu malemna laukibado tai arudagi kidana masi marum amada tuminna leisinduna leirami ichen gi thawaina matung lomdagi warabro chembalepati kedoragi haina hanglai madu tabada koklei do koichen seli ichen gi thawaina laknaba yaba laknaraga kokleisu makhong paiduna singba hawaklami asupna torokpada koklei do masa mau punamak ina punga nganglei kokleina ichen gi thawai aduda kappaga haijarai ai
ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯕꯗ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯔꯣꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯆꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯕꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯅꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ